Aba nibagira ngu batwire nibateganisibwa orutindo oru okumara obwire buraingwa ngu bagyerizeho kweteerera enduuru omu beebembezi baabo, MP yaabakwatiraho yaabaheereza culverts ezi batwire nibeetenga okubaasa kutwara amaizi agabaire gacwire orutindo oru. Honarebo Alex Byarugaba MP waitu wa Isingiro South yatureeteraho karavati yatuha na motoka kutushombera maramu. Mbwenu mazima twesiima munonga Honarebo Alex Byarugaba ekintu eki yatukorera erizooba n'eky'amaani. Kubanga egi enkuuto netujoininga Isingiro South na Isingiro West kandi even nesavinga district yoona kubanga ti Isingiro West yonka na South n'abakuruga Zambarara nebacwekanisiza aha. Abaana ab'oku mpaho hati babaire batakiine h'okwegyera, mbwenu ab'oku baremirwe n'okuremwa tibakiza okwega kandi amashomero maingi gari okwo. N'okugira ngu ezi eshaaha tiwaara abaana kwonka zaaba shaaha 11, 12 abaana abakuru abaaba bakuza aha mashomero niho orikureebera obusaasi. Hati bizinesi zaitu zaaza kushuba zigyende omu maisho. Ab'ebyiruka nabo nibagira ngu babaire nibashanga obuzibu buhango omu kucwekanisa omu mwanya ogu ngu kandi emihanda endiijo eba ari hare munonga. Nindeeba ngu eki nikiza kutuyamba itwe aba boda boda because oba hati motoka neerabamu, ow'ebigyere naarabamu, owa piki naarabamu tihakiriho jaamu. Enguuto egi neekorwa disiturikiti beitu nibagira ngu baaherize kuhandiikira aba minisitule kubohorereza eby'okukozesa kubaasa kukora orutindo oru. Amakuru aga gaashakwa Felix Nduhuura.